Sebaik-baik zikir pula, kata Imam Al-Haddad, ialah yang berlaku serentak dengan hati dan lisan. Zikir dengan hati itu ialah apabila makna zikir itu hadir di dalam hati, yang serentak diucapkan dengan lisan, seperti mensucikan Tuhan serta mengesakannya dalam bertasbih dan bertahlil kepadanya. Maksud zikir hati dengan lisan, peringkat zikir ini ada 3, ya. Yang pertama, zikir dengan lisan. Yang kedua, zikir dengan hati. Yang ketiga, zikir dengan hati dan lisan. Zikir dengan lisan, terkadang hati tak fokus, tapi lisan masih berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ini keberkesanannya kepada hati akan kurang. Yang kedua adalah zikir dengan hati. Zikir dengan hati, lisan tak bergerak. Mungkin orang berzikir dengan hatinya disebabkan oleh kerana khawatir dinampak riak oleh orang contohnya, atau ingin melatih hati berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini, ya Rasulullah, amalan apa yang patut saya buat karena amal baik ini terlalu banyak? Kata Nabi, la yazalu lisanuka ratban bi dzikrillah, biasakan lisan kamu basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, ini pembahagian zikir dengan lisan dan juga hati, atau zikir hati dengan lisan. Dan apa yang utama bagi orang yang berzikir itu, biar zikir itu dengan rahasia atau dengan mengeraskan suara ketika berzikir dan membaca, ialah apa yang dirasakan bagus bagi hatinya. Mana yang terbaik bagi kita untuk berzikir? Dengan hati saja ataupun dengan hati dengan lisan? Terkadang orang dengan hati dengan lisan lebih fokus, terkadang dengan hati saja lebih baik, terkadang berzikir dengan suara lebih fokus, terkadang tanpa suara lebih. Ikut keadaan khusyuk masing-masing dengan cara apa. Tidak boleh mengatakan zikir paling baik zikir jahar dengan terang-terang. Tak, mungkin dengan terang-terang dia terganggu. Zikir yang paling baik adalah zikir tanpa suara. Belum tentu, mungkin bagi orang lain suara membantu dirinya untuk lebih fokus. Jadi zikir apa yang paling bagus? Zikir yang membawa khusyuk kepada orang yang berzikir. Bila mana ia lebih khusyuk berzikir dengan suara, silahkan zikir dengan suara. Bila mana ia lebih khusyuk berzikir tanpa suara, berzikirlah tanpa suara. Intinya kepada zikir bukan suara dan bukan tanpa suara, tapi khusyuk ketika berzikir kepada Allah. Karena kedua-duanya pun juga ada riwayat yang menyatakan tentang berzikirlah dengan tersembunyi, dan juga ada riwayat mengatakan berzikir dengan suara yang keras, mengikut keadaan masing-masing, lebih selesa dan lebih khusyuk yang mana di antara dua keadaan. Nabi bersabda dalam hadithul qudsi, Allah berfirman, barang siapa yang menyebut namaku dalam dirinya, yakni bersembunyi, ku sebut namanya dalam diriku. Siapa yang menyebut namaku di hadapan orang ramai, yakni keras, maka ku sebut namanya di hadapan makhluk yang lebih ramai dan lebih mulia. Dalam hal ini menceritakan tentang zikir perlahan dengan zikir yang keras. Kedua-duanya diperbolehkan. Intinya kepada zikir adalah al-khusyu' wal hudur, yakni hadir bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang utama bagi orang berzikir itu zikir ialah wirid yang dilakukan secara terus menerus dan selalu. Tengok, Imam Al-Haddad memberikan ulasan tentang zikir itu bukan sekali baca selesai, tak diperlukan atau sangat diperlukan ketika berzikir adalah continuous, yakni kita istiqamah, berterusan, berkesinambungan. Zikir itu akan membawa kesan. Umpamanya apa? Kita kalau tengok air menitik, kalau air itu menitik bertahun-tahun, walaupun bawah itu batu, lama-lama akan membuat kesan. Ya berlubang ke, nampak kesan hitam ke, kepada walaupun batu keras. Yang menitik itu air hanya satu titik saja, tapi banyak kali. Kalau kita ambil satu baldi, kepada batu itu dituangkan, tak berkesan pun.
Zikir itu memerlukan kepada berterusan. Sikit berterusan lebih baik daripada sekaligus banyak tapi sekali saja. Dan zikir yang sikit tapi berterusan lebih baik daripada banyak tapi tidak berterusan. Maka berusahalah agar lisanmu lembut untuk berzikir pada setiap keadaan. Sebahagian daripada para arifin, kalau orang bercakap dengannya, dia sedang berzikir. Dia dengan sendirinya berzikir. Lidah ini dah tak boleh dikontrol, kecuali kalau dia nak bercakap, dia kontrol lidahnya untuk bercakap. Tapi ketika berzikir, dia tak boleh kontrol. Itu lidah dah terbiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga menjadi terbalik. Kita yang kebiasaannya mengontrol lidah untuk berzikir, kalau sudah didapat rahasia zikir dan nikmatnya zikir oleh lidah, secara otomatik lidah itu akan berzikir dengan sendirinya tanpa kita gerakkan paksa lidah untuk berzikir. Bahkan bila mana nak bercakap, terpaksa kita berhentikan lidah itu untuk bercakap dengan orang. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, lidahnya sentiasa membaca Al-Quran. Kalau nak masuk bilik air, digigit dulu. Khawatir masuk bilik air nanti terbaca Quran dalam bilik air. Dah menyatu Quran dengan lidahnya. Subhanallah, ini keadaan yang ditunjukkan bagaimana zikir atau Quran bila mana menyatu kepada salah satu daripada anggota tubuh badan kita. Katanya, berusahalah lisanmu lembut untuk berzikir pada setiap keadaan. Kita driving, daripada kita senyap saja, peganglah tasbih. Atau tak boleh pegang tasbih, bacalah zikir la ilaha illallah 100 kali ke 1000 kali ke 1000 selawat kepada Nabi. Kita driving seronok, zikir ditemankan oleh Allah, hati pun tenang, tension pun hilang. Sama-sama berjalan driving daripada satu tempat ke tempat, tapi yang satu drive dengan zikir, yang satu drive dengan lagu nyanyian. Ya beza. Fahim dong. Idzan hada berkenaan dengan berzikir kepada Allah dalam setiap keadaan, kecuali katanya pada masa wirid yang tiada dikumpulkan antaranya dengan zikir, seperti ketika membaca Al-Quran dan ketika bertafakkur. Ketika membaca Al-Quranul Karim, kita tidak boleh mencantumkan antara zikir dengan bacaan Quran. Quran itu sudah bahagian daripada zikir, tapi kita tak boleh Bismillahirrahmanirrahim, Subhanallahil azim, Qul huwallahu ahad, la ilaha illallah, Qul Allahus samad, la hawla wa la quwwata illa billah. Tak, kalau baca Quran, Quran tak boleh di mix campur seperti itu, kecuali kalau akan membaca Quran lalu ada perintah dalam Quran untuk berzikir, seperti fasabbih bismi rabbikal azim, bertasbihlah kamu kepada Tuhan yang maha agung. Kita perlu menjawab subhana rabbiyal azim, segala maha suci Tuhan saya yang maha agung, sebab Allah suruh kita bertasbih. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Kita jawab bala wa ana dzalika minasy syahidin. Kita jawab sebab Allah tanya. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Dalam surah Sajdah pada hari Jumaat, imam apa buat? Pergi sujud. Berdiri bukan pergi rukuk ke? Kenapa imam pergi sujud? Nah, Allah suruh sujud dalam ayat ini. So kita pun juga berinteraksi dengan Quran ketika membaca kepada tempat-tempat tertentu, perlu kita berinteraksi, tetapi tidak menjadikan kebiasaan di dalam membaca Quran yang tak ada apapun arahan di situ, tak boleh dipisah dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena Quran itu pun sudah merupakan zikir. Yang kedua, ketika bertafakkur. Ketika bertafakkur berbeza dengan kita berzikir. Berzikir kita baca dan kita fokus kepada apa yang kita baca. Tapi kalau tafakkur, akal fikiran ini fokus kepada, yakni bertafakkur tentang keajaiban Allah, kerja akal
akan fokus kepada zikir. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, kecuali pada masa wirid yang tiada dikumpulkan antaranya dengan zikir, seperti ketika membaca Quran dan ketika bertafakkur. Jadi ketika menjalankan ibadat serupa ini dan sebagainya dari ibadat-ibadat yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, hendaklah dia mengingatinya dengan maknanya yang umum saja dan tidak perlu ditumpukan pada semacam wirid dari zikir. Malah hendaklah bagimu segala macam ibadat itu ada wiridnya, yakni setiap ibadah ada tafakkurnya, tapi tafakkur kepada ibadah tertentu terhad kepada ibadah yang dilakukan. Ibadah salat tafakkurnya ketika membaca sesuatu di dalam salat. Ibadah zikir fokusnya kepada tafakkur kepada zikir yang dibaca dalam zikir. Tapi tafakkur yang bersifat untuk nak memahami atau bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah, maka sibuklah akal ini untuk bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah, untuk kenal dan semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Peliharalah zikir dan doa salat. Wahai saudaraku, kata Imam Al-Haddad, hendaklah anda memelihara zikir-zikir dan doa-doa yang warid pada waktu sehabis salat. Ada dua perintah di sini, menjaga zikir dan menjaga doa, yakni zikir dan juga doa. Doa itu adalah yang ingin menunjukkan fakirnya kita kepada Allah, yang ingin menunjukkan miskinnya kita kepada Allah, dan ingin menunjukkan keperluan kita kepada Allah melalui doa. Zikir adalah bahagian daripada ibadah yang kita lakukan. Doa bahagian daripada ungkapan perlunya kita kepada Allah, dan tak boleh kita bersendiri tanpa Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu perbezaan antara zikir dengan doa. Maka kita diperintahkan untuk berzikir dan berdoa khususnya selepas salat. Kenapa selepas salat? Kerana di dalam hadis dinyatakan bahwasanya orang yang berdoa, masa yang mustajab adalah masa selepas salat. Oleh kerana masa selepas salat masa mustajab, maka digalakkan untuk berdoa selepas salat. Khususnya selepas ibadah apa saja kita digalakkan untuk berdoa. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang orang yang mengeluarkan zakat. Orang yang mengeluarkan zakat. Ketika diceritakan tentang orang yang mengeluarkan zakat, Allah berfirman, "Washalli alaihim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ambillah zakat daripada orang kaya agar supaya zakat itu membersihkan dan mensucikan mereka. Kalau mereka mengeluarkan zakatnya, washalli alaihim, doakan mereka. Nabi disuruh mendoakan orang yang mengeluarkan zakat. Artinya apa doanya? Ya Allah, terimalah zakat orang ini. Setiap ibadah iringi dengan doa. Apa yang kita minta kepada Allah selepas beribadah, minta ibadahnya dikabulkan. Sebab ibadah itu adalah hak Allah kepada kita. Kabulnya ibadah itu hak Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mengabulkan atau tidak. Makanya kalau kita beribadah, minta kepada Allah ibadah itu dikabulkan, karena Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan dalam Quran ada ibadah yang dibuat tapi tak dikabulkan. Ada ibadah dibuat tapi tak dikabulkan. Ibadahnya siapa? Ibadahnya Qabil. Qabil bersedekah, Habil pun bersedekah. Watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Ceritakan wahai Rasulullah Muhammad tentang kisah dua anak Adam yang kedua-duanya bersedekah dan diterima salah satu daripada keduanya, yang satu tak diterima. Sama-sama bersedekah, sama-sama mengeluarkan hartanya, tapi yang diterima satu, yang lain tak diterima. Apa sebab tak diterima? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin.
yang diterima amal ibadah oleh Allah adalah amal ibadah orang yang bertakwa. Tidak semua amal ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Penerimaan qabul itu hak mutlak Allah. Jadi kalau kita beribadah, minta qabul dari Allah ibadah yang kita buat. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Selesai bangun Ka'bah, apa kata Nabi Ibrahim? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami, sesungguhnya Engkau Maha mendengar dan Maha mengetahui. Nabi Ibrahim minta amal ibadah bangun Ka'bah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun yang suruh Nabi Ibrahim bangun Ka'bah Allah, Nabi Ibrahim tunaikan apa yang Allah perintah dan tunaikan hak dirinya sebagai hamba, minta kabul kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mana dalam salat, dalam ibadah zakat tadi, Nabi diperintahkan mendoakan supaya dikabulkan. Dalam membangun Ka'bah, Nabi Ibrahim minta kepada Allah dikabulkan. Dalam sedekah Habil tadi dan Qabil, Allah memberitahukan kabul itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala, ada yang dikabulkan, ada yang tidak. Maka ibadah memerlukan kepada kita doa untuk ibadah itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka masa yang baik untuk kita berdoa kepada Allah adalah selepas as-salat. Katanya pada ketika waktu pagi dan juga petang, yakni ketika selain daripada selepas salat, digalakkan untuk berzikir adalah berzikir di waktu pagi dan juga di waktu petang. Walihada dalam kumpulan wirid namanya Wiridul Latif, Wirid Al-Latif, disusun oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad, penulis buku ini juga. Namanya Wiridul Latif. Kumpulan zikir ini adalah zikir yang dibaca oleh Nabi pagi dan juga petang. Walihada dalam dalam bacaan wirid itu di antaranya adalah raditu billahi rabban wa bil islam dinan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Barang siapa yang berzikir dengan zikir tersebut pagi dan petang, maka dia berhak untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Simpel zikirnya tapi dibatasi pagi dan juga petang. Allahumma asbahtu fi ni'matin wa afiyatin wa sutrin fa'atmim ni'mataka alayya wa afiyataka wa sutraka fid dunya wal akhirah. Ya Allah, pagi ini aku berada dalam keadaan nikmat, maka sempurnakan nikmatmu kepada aku pagi ini, karena berada di waktu pagi. Kalau di waktu petang, amsaitu, ya Allah, petang ini aku berada dalam keadaan nikmat daripada Engkau, sempurnakan nikmat. Ya, pagi dan petang adalah mempunyai masa itu mempunyai keistimewaan untuk dibaca zikir-zikir tertentu. Zikir yang disebutkan pagi dan petang oleh Nabi, jagalah hak masa itu ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa namanya? Wirdul Latif, yang disusun oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Naam. Dan ketika hendak tidur dan juga bangun daripada tidur, apa yang hendak tidur Nabi lakukan? Nabi akan baca bismillahirrahmanirrahim ahya wa bika amut. Nabi baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Hembus 3 kali, usap kepada tubuh badannya. Lalu Nabi membaca doa ketika tidur, dengan namamu ya Allah aku baringkan badanku, dengan namamu aku angkat badanku ini, ya Allah, bila mana Engkau cabut nyawaku ketika aku tidur, rahmati aku. Bila mana Engkau kembalikan nyawaku setelah bangkit daripada tidur, bimbinglah aku. Bismika Allahumma wada' jambi, bismika arfa'ahu faghfir li dhanbi. Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfaz bihi ibadakas salihin. Ada satu buku ini lebih berharga daripada emas. Bahkan kata siapa? Kata ulama dulu, bukan saya cakap, ulama dulu, bi' ad-dar washtaril adhkar. Jual rumah tak apa, beli kitab namanya Azkar, tulisan Imam Nawawi, 30 ringgit, 40 ringgit. Saya ingat rumah kita tak perlu jual lah, tapi itu kitab panduannya, ada zikir apa masuk rumah, apa keluar rumah, apa nak tidur, apa bangun tidur, apa doa pakai baju, apa doa buka baju, apa doa masuk tandas, apa keluar tandas, apa doa makan, apa selesai makan, doa minum, apa selesai.
Semua diajar doa oleh Nabi SAW. Beli itu kitab dan baca, serta jangan baca saja, baca dan juga diamalkan. Bila mana bangun tidur, Nabi akan mengusap kepada wajahnya dan membaca akhir surat Al-Imran yang tadi saya bacakan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin lil albab, sampai 10 ayat yang terakhir. Itu dibaca ketika bangkit daripada tidur setelah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Baru baca ayat Quran, pergi wudu dan juga salat. Taib. Dan waktu-waktu dan keadaan-keadaan yang saling berganti, yakni terdapat beberapa keadaan yang kita digalakkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana ada petir, apa zikir yang perlu kita baca. Kemudian bila mana kita melihat orang yang dalam keadaan susah atau eksiden ke, atau orang yang kurang upaya, kita diajarkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu zikir-zikir yang suddenly berlaku di hadapan kita. Dikatakan kalau orang tengok kepada orang yang tidak sempurna, untuk mensyukuri nikmat yang Allah bagi kepada kita dengan kesempurnaan, maka kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala katsirin minal khalqi tafdila. Itu perlu kita baca kalau kita tengok nikmat yang lebih Allah beri kepada kita dan tak ada pada orang. So kita berinteraksi dengan Allah dengan apa yang kita tengok, dengan apa yang kita dengar. Kita berjalan duduk di masjid, kemudian orang sedang baca Quran, kemudian sampai kepada wasjud waqtarib. Kita tak duduk dengan mereka, tapi kita dengar, kita diperintahkan untuk sujud. Kita berinteraksi dengan bacaan orang lain ketika berzikir kepada Allah, sehingga kehidupan kita ini tak luput daripada kita ingat kepada Allah dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Ini insan Rabbani, manusia Rabbani yang sentiasa bersama dengan Tuhannya. Allah cakap sedap, nak buat yang susah. Azam kena mesti ada. Man fatah li nafsihi baban niyatin salihah fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufiq. Siapa orang yang membuka untuk dirinya pintu niat yang baik, Allah akan bukakan untuknya 70 pintu daripada pintu taufik. Bukan hadis ini, tapi kata-kata ulama, yakni yang membuka niat yang baik, Allah akan bantu taufik untuk dapat dilakukan perbuatan baik yang kita sudah niatkan ingin kita melakukannya. Taib. Lalu kemudian katanya Nabi SAW tidak menganjurkan buat umatnya semua ini, melainkan supaya menjadi sebab mereka dapat mencapai kebaikan dan keselamatan dari segenap bahaya dan bencana yang selalunya berlaku pada masa dan keadaan yang tersebut. Bila dalam keadaan kita lalai, dalam keadaan kita alpa, fil athar disebutkan burung itu kalau diburu oleh pemburu tidak kena tembakan kecuali ketika burung itu tidak berzikir kepada Allah, dia kena tembak, dia kena tangkap. Karena apa? Lalai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Memanglah burung itu tak berdosa kalau lalai, pada dia bukan mukallaf, tapi kena tangkap itu bila mana dia tidak berzikir kepada Allah, karena tidak ada sesuatu pun di makhluk di dalam alam ini kecuali diperintahkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan satu hari baginda Rasulullah duduk dengan Sayyidina Abu Bakar dan dengan Sayyidina Umar. Lalu salah seorang daripada mereka meminta mukjizat itu ditunjukkan oleh Nabi SAW. Nabi ambil batu, diangkat batu itu oleh Nabi dan diperdengarkan suara tasbihnya batu itu kepada semua yang hadir, sehingga Abu Bakar dengar, Umar dengar. Kemudian diserahkan batu itu kepada Sayyidina Abu Bakar. Di tangan Sayyidina Abu Bakar masih bertasbih, di tangan Sayyidina Umar masih bertasbih. Jatuh ke tangan salah seorang yang tidak beriman, dia padam terus. Dibuktikan tasbihnya hatta al-jamadan, yakni benda-benda yang di sekeliling sekeliling kita yang kita anggap macam bangunan tak ada tak berbahasa dan tidak bercakap,
wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah berfirman dalam Quran, segala sesuatu tanpa terkecuali melainkan bertasbih kepada Allah, tapi kamu tak paham, tak dengar tasbih mereka. Walihada baginda Rasulullah ketika lalu di sebuah kubur, lalu kemudian katanya baginda bersabda, innahuma la yu'adzaban, ini dua orang kubur sedang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi ambil pokok yang masih hijau, kemudian ditancapkan di kubur tersebut. Katanya harapannya adalah pokok ini dapat menyebab keringanan kepada orang sedang diazab di dalam kuburnya. Macam mana pokok boleh meringankan azab? Pokok itu bertasbih kepada Allah. Mungkin tasbih itu yang ada di situ sebabnya turunnya rahmat, kena juga kepada orang yang ada di dalam kuburnya. Tidak difahami pula, oh ini syirik. Macam mana dia percaya kepada pokok boleh meringankan azab kubur? Bukan pokok ya Ustaz, ya mukmin, ya muslim, bukan pokok kasih ringan. Pokok itu bertasbih. Bertasbih itu sebab turunnya rahmat. Kod rahmat tu yang boleh kasih ringan dari Allah Subhanahu wa taala, bukan daripada pokok. Siapa yang kata pokok boleh kasih ringan kubur, adab kubur? Fahim tu? Hakadha. Ini yang membicarakan tentang masalah kenapa Nabi ajarkan ini semua. Gal satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberitahukan ada seorang sahabat Nabi terkena sengatan kalajengking. Diberitahukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fulan kena sengatan kalajengking. Kata Nabi, kalau kamu pagi tadi mengatakan a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, kamu tak akan disentuh oleh apapun juga. Fahim tak? Dan kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa orang keluar daripada rumahnya lalu dia mengatakan bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, hudita wa wuqita wa kufita. Hudita diberi hidayah, kufita dicukupkan, wa wuqita dijaga. Yani berzikir dengan doa keluar rumah saja dijaga, dibimbing, dicukupkan daripada segala bahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata syaitan mengatakan, bagaimana kita nak mengganggu orang yang keluar daripada rumahnya baca doa tadi, diberi petunjuk, dijaga dan juga dicukupkan. Macam mana kita nak kacau? Wong sudah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Simple tak simple? Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Siapa di antara kita yang keluar rumah tadi baca doa tadi? Simple, hari-hari rahasianya ada, diberitahu oleh Nabi. Untuk apa diberitahu? Supaya kita buat. Faham tom? Nah, maka barang siapa yang melalaikan anjuran ini sesudah diperingatkan, tentu akan ditimpa sesuatu yang dibencinya, sallamanallahu wa iyyakum minha, ataupun akan terhalang antaranya dengan sesiapa yang dicintainya. Dan pada ketika itu jangan sampai dia menyesal, dan janganlah mencela orang lain melainkan dirinya sendiri. Kalau dah tahu tapi tak buat, maka akan diharamkan daripada kebaikan zikir tersebut, bahkan dilarang untuk mendapatkan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu yang terjadi, jangan marahkan orang lain. Jangan marahkan orang lain yang suka berzikir. Jangan marahkan orang lain yang walaupun ada problem tapi dia steady. Jangan cemburu kepada orang lain yang dia berbagai macam musibah tapi dia masih sabar dan tegar. Marahkan diri sendiri. Fala yalumanna illa nafsah. Jangan mencela dan memaki marah kecuali kepada diri sendiri, karena diri sendiri yang menghalang. Barang siapa yang hendak beramal sesuai dengan apa yang kami sebutkan di sini, maka hendaklah dia membaca kitab Al-Adhkar, jual rumah beli Adhkar, karya Imam An-Nawawi. Moga-moga Allah merahmatinya. Jangan bagi tahu saya fatwa jual rumah ya. Tak, ini permisalan saja. Karya Imam, moga-moga Allah merahmatinya dan membalasnya dengan sebaik-baik balasan dari kaum muslimin. Amin.